Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, añárar bóinain ókkol? Acá gorí onára beggín aram asó. Te aijja saáde mobáil ibáre fatiya goraiyum. Ibá uggúa saáde Oppo A9 2020. Toi Oppo ibá saáde eggúa báiye rastar mazé feçai faiyé. Toi feçai faile ibár screen lock hodún honíkiye hoói nofaré. Ar mobáil ibá gíros honnúa honíkiyó hoói nofaré. Te endilla mobáil añára rasta beça endilla boóut bar faida asé, iínoré añára keéngorí kúliyum. Tuñí saáde bídiyo ahári foijjonto saibá, ossé tuñí bídiyo ahári foijjonto nosódde óigile dukkót foribá. Hétolla tuñí agottú mobáil ibáre off gorí felaibá. Zeén mane ki switch button asé, ibá sibi dóille toi baade off gorí dibá. Off gorí di baade saáde zeén mane ki switch button asé, ibá loi toi baade zeén mane ki volume button lamar zeén asé, e dinúa tuñí fúañti sibi dóriba. Sibi dóri zeén mane ki Oppo leká aiyé, toi baade switch button ibá eri di feli faribá, ibá volume button lamar gúa rakíba, sibi dóri rakíba diri. Toi baade yiánor mazé tuñí ki language select goríba, English. Baade saáde zeén mane ki wipe data asé, ibá mazé sibi diba. Baade format data mazé sibi diba. Format data mazé sibi dile mokkor yián mazé uggúa lombor aibó. Óttu dekón na, lombor híba tuñí yiánor mazé diba. Toi baade format or mazé sibi diba. Tuáñr mobáil ya format ói zaibó. Mobáil bon ói abar kúlibo, hétun ófan sobor goró. Kúli baade saáde yiánor mazé onára language select goríba, baade next or mazé sibiba. Toi yiánor mazé tick mark diyóre next or mazé sibiba. Toi baade yiánor mazé tuñí wifi loi connect goríba. Wifi connect gorí baade next or mazé sibiba. Wifi no tákile hotspot loiyóre connect ói faribá, osubida nái, ar uggúa mobáil or hotspot kúliyóre. Toi yiánor mazé tuáñre screen lock dito hoór, tuñí yiánor mazé no diyóre yián mazé hátta mazé sibi diba, ottún. Toi yiánor mazé tuáñttú email mager. Ibá zodi tuáñr sóiyi mobáil óiye dé óite gile, tuáñr nizor mobáil óiye dé óite gile, tuáñr email yiánor mazé diyóre, next or mazé diyóre, tuñí tuáñr mobáilor mazé gúli faribá. Toi yiánor mazé aññí onára ekkán mana gorí dé ki hoilé, aññí onára bídiyo cúruttu hoilam, tuáñra zodi bídiyo ahári foijjonto nosódde óite gile dukkót foribá hoidde. Onára héndilla rasta beça telifón faiyó dé óite gile onára agottún telifón híba hár gíros tuwai saibá. Nofor héen goillé hom az hom Dhaka bazare bálai asé dé, bálai mazé zaiyóre di aibá goi. Kiyólla héen goillé héndilla kessú mobáilor mazé boóut dhíla personal detail ókkol táke, ziín niki mobáilor gírosottún bicí zorurot. Toi tuñí zodi híyan no goródde óite gile tuáñror ekkán bodda risk asé. Tuñí zodi risk híyanoré bordac gorí faródde óite gile, tuñí hínoré sói faródde óite gile, toi baade aññí tuáñrare torika híyan dahái dittí. Yián saáde endilla dahái dibálla allow nái. Toi hár zeén óuk, onára eddúr aái baade, ossé ibá zodi onárar nizor mobáil óiye dé óite gile, onára email edde password diyóre, onárar mobáilor mazé onára kúli faribá. Ar ossé onára ibá mobáil onárar no héen goillé, onára héndilla rasta beça faiyó héen goillé, onára yián mazé risk óibo, risk híyan onára bordac gorá foribó. Honó ekkán mabola óile óit fare, híyan saáde nizor báiggor hotá. Toi yiánor mazé back deba, back deba. Toi back aite aite eddúr foijjonto aibá, yiánor mazé emergency call asé dé, yiánor mazé sibiba. Sibi baade yiánor mazé onára foóila cúruttu try goríba dé ki héen goillé *#813 baade star, baade call or mazé di saibá. Toi yiáne has no dóre héen goillé onára direct iínoré haçi felaibá. Haçi felai baade *#899 baade hash or mazé sibiba. Sibile mokkor saáde onára mobáilor mazé endilla gorí aibó. Toi yiánor mazé saáde onára manual test asé dé, manual test or mazé sibiba. Toi baade onára on loiré bandí keéngorí taniba, camera foijjonto aibá. Óttu camera dekón né, camera foijjonto aibá. Camera foijjonto aái baade yián mazé camera test asé dé, yiánor mazé sibiba. Sibi baade saáde tuñí yián ekkán foto loibá. Zendilla faro héndilla. Foto híyan loi baade saáde tuáñr foto yián mazé asé to, kunor mazé, yiánor mazé tuñí sibiba. Toi yiánor mazé share button asé dé, share button mazé sibiba, share button mazé sibi baade Gmail or mazé ekkána gorí sibi dóriba, Gmail or mazé ekkána gorí sibi baade yián mazé via app detail or mazé zaiba. Toi baade yián mazé permission mazé sibiba. Yián mazé óttun search asé dé, yián mazé sibiyóre, yiánor mazé erase all data mazé, yiánor mazé erase tuwaiba. Erase all data mazé sibiba. Toi baade erase all data mazé abar sibiba. Baade lamattún erase data dé yián mazé sibiba. Toi baade ekkána gorí sofór goríba, mobáil kúle fán. Te bout kutum wait gorí baade kúille, kúli baade abar next or mazé sibiba. Yar mazé tick mark diyóre next or mazé sibiba. Te yar mazé ade tuñí eggúa pin ók, yátoba fingerprint ók, yátoba face lock ók di fariba. Te yar mazé ade ehón tuáñre account register goitté hoór, gorá foille óile goríba, ar gorá no foille óile fore goríle fariba. Yar mazé next or mazé sibiba. Toi baade yar mazé yó next or mazé sibiba. Yar mazé next or mazé sibiba. Baade yar mazé skip or mazé sibi diba uttún. Bos, kúli giyói tuáñr mobile. Te aijjar e video mazé cíkilam de Oppo mobile ore keéngorí furan mobile ore noya goré. Mobile ibá nizor ók, yátoba rastar mazé feñça faiyó de ók. Mobile híbar screen lock tuáñttú forai giyé de ók, yátoba tuñí rastar mazé faiyó de óite gile mobile híbar mazé zenne niki mobile or girós asé, ibár kessú detail tákibo, ibár email tákibo. Email ín tuáñr hañsé no tákileyó tuñí keéngorí mobile ibáre notun gorí kúliba. Te yar mazé arekká mana goijjó de keén hoilé, foila tuñí mobile híndilla feñça faiyó de óite gile tuñí mobile híbar girós tuaibálla buli kucíc goríba. Toi baade tuñí zodi héndilla risk loito mone hoór héen hoilé tuñí mobile híbare zeéngorí niki aññí kúlli héengorí kúli fariba. Aññí tuáñre yar mazé direct agottú mobile feñça faiyó héen hoilé direct endilla gorí kúllo héen hoi cíañi didde no. Tuñí agottú mobile híbar girós honnúa tuai saiba. Tuñí zodi no tuaiyóre héndilla kúllo de óite gile tuáñr ore héndilla hóti aibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.